Bo mesa e informashon lokual ku a wòrdu tresé dilanti awe ta pa tin mas informashon. Tin bia nos ta para ketu ku e informashon mester tei pa un i tur. Pero nos tambe komo suidadano lo mas e funshon awor aki, nos mester ta habrí tambe pa buska informashon pa nos sa kiko ta nos derechonan komo suidadano. Awe nos haña hopi informashon, pero tin kosnan ku nos tin ku por wak kon nos ta yega na nan pa asina nos por tin e bida den e komunidat komo suidadano ku ta informá. Awe nos haña informashon over di e derecho di e trahadó. Tin bia laga nos bisa bo ta firma un kontrakt, e gana òf e mester ku bo mester di e trabou, hopi bes bo no ta para ketu n'e e lèternan chikitu ku nan ta bisa, ku despues bo ta bin yama ku problemanan ku bo no por sali afó. Hopi di nos tambe no sa ku nos por haña yudansa hurídiko, manera Prodeo nan ta bisa esei, kaminda ku gobièrnu ta ofresé bo e yudansa hurídiko pa bo por yega na un solushon pa bo situashon. Mi ta kere mas informashonnan asina ki mester keda bin dilanti, manera nos a hasi awe komo MFK. Na momento ku bo no sa algu, ta bon pa bo sa ku bo por akudí na instansianan aki kaminda e informashon t'ei. Bo mes tambe tin responsabilidat di hasi esei. I gobièrnu di otro banda mester traha e struktura pa mas informashon, manera nos a trese awor dilanti, bo tin un direktoriado di komunikashon, bo mester sòru pa e informashon yega e pueblo. Na momento ku e yega e pueblo, anto si e pueblo no kapt'é ta su mes responsabilidat, pero e informashon mester t'ei. Meskos ku e manera nos ta papia awor di SOA, nos mester hasi kasnan di bario multifunshonal, kaminda e hende por haña informashon, buska informashon i tambe solisitá pa trabou manera nan ta hasi na Hulanda. Tin hopi kos nos ta wak na Hulanda, pero tin sierto kosnan ku nos tin ku kopia i inkorporá nan den nos komunidat.